Baik, pakkutana selanjutnya makkeda, assemoga jenne'e narekko de to mabbismillah wettutta majjenne'? Ya. Nullero pura mangkalinga haddese Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau yang disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La wudu'a liman lam yadhkur ismallah." Bettuanna de gaga jenne'na, engka to makkeda de nassa jenne'na, engka to makkeda de nasokku jenne'na. Iya tau e de'e na bismillah, narampe-rampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri bunge melo'na majjenne'. Jadi, tidak sah wudunya atau tidak sempurna wudunya orang yang tidak mengucapkan bismillah atau berzikir kepada Allah sebelum dia berwudu. Nasisalangi panrita haddese'ta ri lalenna yewe masalah e. Artinya hadis ini sebagian mengatakan hadis ini hasan, nekia iyaro walaiya makkeda semua, ya, jalur periwayatannya lemah, ya, tentang secara khusus, ya, perintah untuk membaca bismillah, ya, sebelum melaksanakan wudu. Nasaba iyaro masyahoroe narekko mitaki semua hadis-hadis yang mengajarkan tentang wudu dan sifat-sifat wudu itu tidak disebutkan, de nengka narampai makkeda iyaro Nabitta mabbismillai sebelum majjenne'. Iyaro Nabitta mabbismillai sebelum majjenne'. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.